Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d batenǧal acwi. Batenǧal mcermel, qqaren. Donc, ad tebḍum des rondelles akkaki, ad yirid bien d'abord batenǧal, tessirdem mliḥ mliḥ. Mbeɛd, ad tdehnem s zzit. Asuqma qbel lemleḥ. Mbeɛd ad tdehnem s zzit. Ad t-cwiɣ di la cuisinière. Ad t-ǧǧeɣ arma yewwa. Donc, ad t-bḍuɣ yakk akka. Ad t-melḥeɣ. Tesɛam daki kilu. Mbeɛd kunwi ɛla ḥsab lɛiyal-nwen. Voilà, ad t-id-kemmleɣ irkul. Mbeɛd ad teḥwiǧem daki jus de citron. Ad teḥwiǧem zzit uzemmur. Zzit uzemmur, ad t-dehneɣ yis, ad t-cwiɣ. Tesɛam daki tijɛuḍt n lkesber, tijɛuḍt n lkemmun, tijɛuḍt tamecṭuḥt-nni. Tesɛam daki tlata n tfednin n ticcert, yakk d lmeɛdnus. Tzemrem ad ternum même leḥcic n ccerba. Iqquren, neɣ akka hi d azegzaw. Voilà. Daki ad teḥwiǧem deg waki yakk cwiṭ uzemmur. Azemmur-agi ur nesɛi ara iɣsan. Ad as-zuzreɣ akka kan mliḥ. Voilà. Ttuɣ ur awen-d-nniɣ ara f tejɣelt, lehrisa. Lehrisa xedmeɣ deg uxxam. Sexdameɣ akken conserve n berra. Voilà. Donc, ad d-ddmeɣ tura zzit. Zzit uzemmur. La cuisinière-nni-inu attan tecɛel. Akka kan. Ad dehneɣ yakk batenǧal-agi, ad t-serseɣ di ssniwa. Ad t-zwireɣ daki papier cuisson. Iwakken ur d-ineṭṭeḍ ara. Voilà. Voilà. Atan kul yiwet ad tdehnem akka. Tsersem. Yerna ça va lui donner un bon goût, s zzit uzemmur. S upinceau, ad tdehnem s zzit uzemmur akka. Voilà. Attan ččureɣ tura ssniwa. Nruḥ ad tt-rreɣ, sima ad d-heggiɣ ssniwa nniḍen. Atan tura kkseɣ-t-id, yewwa, ǧǧiɣ-t semmeḍ cwiya. Ad t-id-teddmem akka, ad t-tebḍum. Tebḍum ccɣel quelques petits morceaux. Mačči d imurṣuyen imeqqranen, mačči d imecṭuḥ. Voilà. Voilà. Akka kan tebḍum irkul. Voilà. Ad t-id-kfuɣ yakk tura. Atan tura bḍiɣ-t-id irkul. Tesɛam daki lkemmun-nni d awen-d-nniɣ yakk lkesber. Akka. Waki d lqareṣ. Waki d lmeɛdnus. Yakk ticcert. Rnuɣ zzit uzemmur. Akka. Voilà. Ad s-d-rnuɣ daki. Tesɛam daki 100 grammes uzemmur. Ad s-ternum lehrisa. Lehrisa i wid-nni i tt-iḥemmlen. Ma ulac, ur tt-xeddmet ara. Voilà. Akka. Voilà. Tura ad t-id-rwiɣ yakk. I Iwakken ad kecmen yakk les ingrédients, tagi d ticcert. Ilaq ad kecmen yakk deg-s wigi. U ma wen-d-yeggri, yezmer ad yeṭṭef plusieurs jours deg frigidaire, di porte-manger kan. Voilà. Ata. Voilà, ma yella win yebɣan ad yernu lemleḥ, neɣ akka kan i ixuṣṣen kan, ad t-yernu. Sinon, atan yewjed. Akka. Bnin mliḥ, yelha lweqt akken nebdu. Amzun-it. Voilà, atan kfiɣ-t. Rwiɣ-t yakk mliḥ. Voilà, ad d-ddmeɣ akkaki ɣer tqedduḥt. Wayeḍ, akken i wen-nniɣ, tzemrem ad t-tsersem dans un porte-manger. Porte-manger, u ad t-teǧǧem deg frigidaire plusieurs jours. Ad d-tettaddamem cwiṭ cwiṭ seg-s. Voilà. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yagi, parce que yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Ad tpartajim kenwi d twacult-nwen, kenwi d les amis-nwen. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.